Pane trenéře, dužá ulga, no bo to jednak bylo to 8 mečů, v końcu udało je vygrána. Odesknul pan po końcovém no, bo jist... ta koncovka byla goroncá. V końcówce mečů jsme čerpěli, ale, ale dla nás všech je vážné to, že jsme dešaj stabilizovali. Dlouho jsme čekali na zvětšenstvo, chlopáci pracovali v treningu, ale brakovalo jim tam v těch prošlých mečů więcej pevnosti v ševě, hlavně do ofenzivy, do ataku. A děšaj, chlopáci dali dobré rady speciálně pěrša polova, početek mečů, bardzo aktivně. Tam jsme hráli ten vysoký pressing, od tam byl šipka pěrša branka a, obecně pěrša polova funkcionovala dobře. Možná jsme ještě mohli střelit druhé branky, aby byl větší, věčer, větší, věčer, čas spokojenost. Druhá polova. Arka, Arka išla do góry, tam zrobila změny, dala druhého napasníka tam a ve situaci, jak Karnego střelili kontaktní branky, ale hlavně mě je svážné to, že jsme jako ze spolu, ze spolu jsme utřímali to My jsme tam válčili, jak jsem mluvil, v koncůvce jsme těrpěli, ale chlopáci pokazali charakter a, válčili jeden za druhým. Nebylo latvé na té na tém půjtě grát nějaký, nějaký konstruktivní, konstruktivní pivke, ale Orali jsme, jako ze spolu válčili jsme. A, a ještě jedna, jedna řeč do našich kibiců v Děšají. Oni zrobili bardzo, bardzo dobré roboty a, a, dávali nám Spartě v, traktě celého meču. Za to děkujeme. Ale vidí pan svoje družině, tu pevnost těbě, bo tam v tej drugiej połowie właśnie, jak on wspomniał, w końcówce, to już tak no, sytuacji nie było praktycznie. Gdzieś dopiero potem, jak przed Mateusz Radecki gdzieś tam szarku skrzydłem, jakiś taki bardzo optymistyczny strzał Exposito, któremu chyba też ta bramka... Jeżeli jest, jest, ten wynik bude... jedna, jedna 1-0 do, do nas, tak jest to pożar, tak, tak szansa, szansa dla, dla przeciwnika, dla Arki. Pak jsme strzelili drugiej bramki, ale, ale oni kontaktní s, z Karnego na, na, na 2-1 a, a pak to bylo tak na, důle, na, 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 oni... czuli swoje szanse, a robili maksimum dla tego, aby, aby strzelić na punkt, tak jak zrobili w, w, tom, w meczu przeciw Lechiji, tak, tak. Czy są jeszcze pytania? Panie chciałem zapytać o Krzyśka Małczyńskiego, czy miał jakiś problem, bo wszedł na chwilę na jakiś tam miał problem w pojedynku w, w środku boiska z kolaną trochę, więc tam, to... To jest, to jest minus. No. zobaczymy, jak będzie, będzie wyglądał, teraz, teraz uh, o niej, o niej jest u fizjoterapeutów u sztabu medycznego widzimy jutro. No. To też podobne to jest z Puerto, Ale to jest odnowienie tej kontuzji, czy to tam bądź coś się trzymał gdzieś nie ma. Tisza, Jeszcze dwójkę. Tam czuł jako mięśniowy problem, tam kontuzja. uvidíme, jak będzie Benji Tak to je, ta, ta sezóna jde, máme když je 13. kolika. Tak. tak, tak. Je normálné, že ty kontuzie jsou jistou, no ale chceme to stabilizovat. Panie trenerze Mateusz, to zawsze panel był od samego początku, zasługuje na to. Dzisiaj bardzo dobre wejście. Nie dość, że odbijało się po trzech od niego, umiał sprytnie przerwać grę i czuł się już taki pewniejszy, bo tak myślę, że w tym rakowie trochę na siłę, żeby ratować sytuację. Czy to nie jest właśnie taki też dla reszty zawodników, że mają kolejnego takiego, który za nich popracuje i czujemy się pewnie? Tak, tak, tak jak mówi, z tym się zgadzam z panem, tak, tak, tak jak, tak jak mówi. Yy... Nejesto to Latvé dla, dla Mateuše, protože ta přerva byla dlouhá, ta kontuzia u něho byla dlouhá a teraz už je připotovaný a má ty vstempy minulý raz Prošli raz krutko, teraz už věcej, věcej přestření dostal do, mečů. Do meču. je to závodník, který, který, má jakošť, je mocný v pojedinkách v takém terénu, jakým, jakým byl, taká byla půjta, tak má svou platnost dla, dla družiny, dla zespoňu. On tak w tym pozytywnym znaczeniu gra tak bezczelnie, on się nie patrzy czy tam jest Ramos czy ktoś, on go kiwnie, albo przywróci, albo on jego i 100 wtedy mu poda rękę. procent nie zaznaczy się, że go zgadzam z panem. Tak, jest. Nie wiem, jak ja mam... Proszę, Krzysztof Banaszkiewicz na Dobra Dobry wieczór Panie że, że, <trybujesz> że Gratuluję przede wszystkim zwycięstwa, bo czekaliśmy na to. Czekali też kibice. O, oni są zadowoleni z tych trzech punktów, ale jednocześnie ja czytam takie komentarze, że ten styl, styl gry niekoniecznie kibicom się podobał. Jak Pan to ocenia? Jak Pan to skomentuje? Nejvážnější byl výnik Pro nás Těšaj. Vím, že tak, jak jsem mluvil, ten styl gry je tak, že jeli, jeli, že má, má družina pevno vše běd, tak má dobrý styl gry. Ale já jsem těšaj viděl v počátku meču, v první polově, bardzo dobrou organizaci, gry, bardzo velké pragnění, vysoký pressing, z toho jsme zrobili první bramky, měli jsme tam ještě e, další okázie. E, druhý druhé polové Arka vyšla do gůry a, a trochu jsme měli problémy v koncovce, e, kdy, kdy, Arka střelila kontaktní bramky na, na 2-1, tak jak jsem mluvil, tak hrála tak, na maximální riziko a, a jsme, ale dali jsme rady a to je to největší. Já věřím, že toto zvyčastvo je dalším vyzvaním, protože nastavný mač Przyjedzie Wysła Płock, on jest lider, Wysła jest lider teraz, tak to jest bardzo, bardzo wielkie wyzwanie dla nas wszystkich, drużyny, kibiców, będzie to ciekawy mecz. Panie trenerze, a czy nie robi się powoli problem na pozycji młodzieżowca, bo no Pocheta gra kolejny mecz taki bardzo przeciętny, gdzie nie daje właściwie tej jakości, tej jakiej na pewno wszyscy byśmy od niego oczekiwali. Nie ma łyżczarza, wchodzi hołownia, ale to też jest problem, nie? No bo gra Stiglec, który nie zasługuje na to, żeby usiąść na ławce. No i tu się zaczyna robić taki trochę taka luka, nie? W ataku pan mówił, że jeszcze ci młodzi to nie za bardzo, czasami stawać czy, stawa, czy bergier, ale i Bargiel czy i bramka w rezerwach, tam widzi pan. kolejnego jakiegoś by na ne jest to, nie ta situace dla, dla Protože když jsme čekali na, na, na čas, tak ani, ani, ta atmosféra nebyla, nebyla taková v tréninku, ale, ale můžeme říct, že że pracují, pracují dobře v dobrze Je normálné, že, že netřímá, svoji svoju, svoju všechny koleky tak To to jest, také moje dosvědčení jako trenéra, že tam je dobrý meč a pak trochu, trochu důle, tak to je, jest, jest normálně. ale Přemek, my jsme s ním důžo mluvili, on Pracoval, zrobil, zrobil roboty, roboty Děšaj do ataku, na šipké přeště, do obrony. Tam je, jest, tam je trochu problém, ale, ale mluvíme s ním a, a on, on je na to, že musí ještě pomagať v těch situacích, kdy, kdy družina je v tak musí i on do, do, do týlu zrobit svoje roboto. Děšaj tam byl ten nešťastný moment té renky, ale to... to je spilka. na té, na té Muravě, jak u Děšaj byl, tak, tak nejsla to tam kontrolovat. Ažel, a baša, no to, co s rast, ne, z tą murawą, już kolejny raz... Ale z czego to wynika? Ona jest... Oni měnili cześć, cześć te, tej, tej murawie, cześć, celu, ale ta jakość nie jest My chceme hrát ale a to, to nie jest a, a, hrát kombinací jiných grę. Ale děšaj, my jsme z toho wykorzystali obě dvou branek. <laughs> to, bylo to, bylo plus dla nas ale obecně tady bylo pitaní, že, že naša gra neje taka, Tak, dlatego, mluvím, že rozumím chlapákům. Tam ta informace do nich byla grajme bezpečně, bezpečně. My chceme hrát konstruktivně, ale chceme hrát bezpečně od tylu. To znamená, když tam jest nějaké dlouhé podaně, tak je to bezpečnější, než budovat gru na, na krátké, na krutké podanie, Je tam ztráta pilky a, a přeci jdou do do otevřené obrony. To jest to, co my nechceme v té situaci, v jaké teraz se nacházíme. Ale vážné je z to, že, že když jsme toto zrobili, stabilizovali jsme tu naši sérii bez výčastva, vygrili jsme a, a jsme v první rozšem se. Tak. Tak, tak. jsme, tak jsme udělali krok do, do první růz, a to, to je to všichni, všichni chceme. Ale no to nechodí o to, že ta je tylko jeden punkt, jeden toho, co jsem mluvil. Druhý punkt je pevnost šeby. a pevnost šeby, ale každý taký výnik, každá taká hra jako Dešaj může, může, dát družině závodníkům věci dosvědčeným i těm, těm větší pevnost v do toho następného meču. Tak to já čuji. Hmm, prosím. Dobry wieczór panie trenerze, kamerworze HighGlob.pl Ja mam pytanie odnośnie tego dzisiejszego zestawienia środka pola Czy ta trójka łabojko łączyńskich chrapek, jako ten najwyżej ustawiony środkowy pomocnik? Czy to jest takie zestawienie, które pana trenera zadowala? Ono jest zadowalające przy tej dosyć sporej rywalizacji, jeżeli zawodnicy są zdrowi wszyscy. Těšaj jsme to zrobili tak, že, tak, jak to bylo přigotované na Rakův. Ale ostatní trénink před Rakůvem přišel přichodzel Michal Chrapek a byl chory. Měl temperatury, tak dlatego jsme tam zrobili změnu, ale Michal se další do, do dal rady a byl, byl přigotovaný, Dle jsme těšaj zvolili tento variant šrotku naší linie pomoci. A, a Michal pracoval dobře. Já jsem čekal, že nedá 90 minut celý meč, ale pracoval bardzo dobře, střelil šíko bramky, eh, měl tam sprytné momenty a, a, bardzo pracoval i do týlu. to Mončínský, dosvědčený závodník, ta spolupráce jejich tam, tam funkcionuje a, a dobrý meč odehrál Děša i Kuba Babojko, jak, ze šustky, bardzo, bardzo duže roboty, taktičně, taktičně dobře. Tam... Nemám pretenci na, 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 z na toho punktu. Czy kontuzji to cały czas jest to samo kolano, to jest taka, taka przewlekła kontuzja, powtarzająca się? Naprawdę no, nie, nie wiem. Kolano to jest, ale jest, jest to to samo co, co było Przed tym, tak to teraz nie ma. Jeśli nie ma już więcej pytań, dziękuję panie trenerze. Na koniec e, chcielibyśmy się podzielić z państwem kolejną dobrą wiadomością. Dzisiaj, czyli nasi plain futbaliści śniadali tak. w Bułgarii po Klubowe Mistrzostwo Świata. Tak, tak. Tak. Z turnieju jest na naszej stronie, także będziemy bardzo wdzięczni, jeśli Państwo także podzielą się tą wieścią w swoich publikacjach. Dziękuję. Ale gratulacja od nas, do, do, do wszystkich zbrań futbolu. Książk jest mistrzem świata, dużo tak. czy to widzą, czy nie widzą. Dziękuję. Dziękuję. Dzień dobry. Dzień dobry.